Buangh mbuo gaax mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv norm video naaiv yie oix gorngv mbuox diqv dien mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nongc dongh mv diuh ndie, haaix dauh qiemx maiv zuqc nongc nor. Ih hnoi naaiv yie zoux daaih yie puix zengv naaiv nor, yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo gaax liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc, haaix dauh qiemx zuqc nongc nyei, caux zengv haaix dauh maiv qiemx maiv zuqc nongc nor, mbuo zorqv zuqc muangx oc. Mbuo muangx liuz nor mbuo hiuv duqv se fungc deix nor nongc dongh mv diuh naaiv. Diuh naaiv se mbuo fungc nor zoux fungc nor nongc daaih ninh cingx daaih wuov tengx duqv mbuo. Naaiv dongh mv diuh naaiv oc. Naaiv yie an zengv phone ndau, yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo gaax liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv dongh diuh naaiv nor. Yie mbuo mangc naaiv oc. Naaiv yie zingh dorng zoux puix zengv, zingh dorng zoux puix zengv naaiv. Aengx ndau nor se maaih deix wuov zih, ndau ndiaav yie aengx puix zengv wuov deix wuov ndie ganh nziaamv. Nor daaux nzuonx naaiv, daaux nzuonx naaiv yie an zengv phone ndau, yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Mv diuh se heuc zoux wuov diuh nzaaux gu'nguaaz lamh oc, mbuo mienh muoz. Naaiv mbuo mangc zien nyei fai? Zingh dorng zoux daaih puix zengv ninh maiv gaengh nqaai. Mv deix i cin hnoi lungh yietc dangh yiem yietc dangh yaangh, zoux zoux duih mbiungc zoux zoux aengx lungh aengx hlorngx nor, yie puix zengv ninh maiv gaengh gorngv zuqc nqaai. Nor yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo gaax liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv haaix dauh, da'yietv nyei gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haaix dauh duqv nongc dongh mv diuh oc. Mv diuh nor se wuov doix taux wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh wuov nziaamv maaih hei oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv maaih hei, se mbuo nongc mv diuh caux zengv nor wuov mbuo nyei nziaamv hlang. Nziaamv hlang caux zengv mbuo bungx, mbuo nyei mbuo maaih nziaamv gaam oc. Fai mienh gorngv mbuo naaiv gorngv bungx yietc baeqc oc. Mbuo maaih nziaamv gaam se nongc mv diuh. Aengx caux zengv da'nyeic nyei wuov haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo a'kangv, mbuo a'kangv kouv oc, mbuo zoux gong daaih fai mbuo mingh zoux gong oc, zoux gong kouv lo haaix daaih, mbuo lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv lo haaix, mbuo a'kangv nqorngv mun, caux zengv buoz-zing huaa haaix, mbuo se dorh diuh daaih, mbuo dorh daaih hopv, mbuo dorh diuh daaih zoux ndie daaih hopv naaic zungv henv. Naaiv aengx caux zengv da'faam nyei wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx ngorh, mbuo jangx ngorh mbuo zungv nongc mv diuh naaiv zungv tengx duqv mbuo naaiv oc. Diuh naaiv, hitv nor mbuo mangc mv nangc cien jimv nangc duqv oc. Aengx maaih lo gorngv taux mbuo nyei hlaan, mbuo nyei hlaan mbuo maaih hmei yiem zorpc zuqc wuov hlaan, caux zengv mbuo nyei hlaan piex, hlaan piex hlaan maiv henv mbuo zungv dorh diuh daaih zoux ndie, dorh diuh zoux ndie henv. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz oc, mienh muoz gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv fungc nor mbuo zungv dorh diuh daaih mbuo zoux ndie henv oc. Dorh diuh daaih mbuo zoux ndie-mbiev tengx mbuo, tengx mbuo maaih kaqv lo haaix dongh diuh naaiv, diuh naaiv nzaaux gu'nguaaz lamh. Aengx da'nyeic nyei nor yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz haaix dauh maiv duqv nongc dongh diuh naaiv, mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo faix fim mbuo zuqc muangx, muangx yie gorngv mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Nzunc baav mbuo maaih camv mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv nyaqc nor, haaix dauh hiuv duqv nyaqc nor mbuo aengx guangc nqoi. Nor yie gorngv daaih haaix dauh mienh muoz mbuo maiv hiuv duqv nor mbuo muangx. Da'nyeic nyei, mbuo gorngv taux haaix dauh mienh muoz, mbuo da'yietv nyei maaih mbuo zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin nor mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Maaih gu'nguaaz yiem sin nor mbuo maiv nongc dongh diuh. Aengx da'nyeic nyungc mienh zingh dorng bun nyorx gu'nguaaz hopv, mbuo zungv maiv nongc dongh diuh naaiv, diuh nzaaux gu'nguaaz lamh naaiv mbuo maiv nongc. Aengx da'faam nyei, hnangv nor wuov mbuo fu'jueiv duan yiem guqv hnyangx nziec, yiem guqv hnyangx nziec nor mbuo maiv nongc dongh diuh naaiv, dongh diuh nzaaux gu'nguaaz lamh naaiv oc. Fu'jueiv duan yiem guqv hnyangx nziec nor mbuo maiv nongc. Haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc like aengx share oc. Share norm video bun camv mienh muoz deix hiuv duqv, hiuv duqv se haaix dauh qiemx zuqc nongc, haaix dauh maiv duqv nongc dongh diuh. Aengx haaix dauh maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv wuov tengx yie subscribe nor mbuo yietc kaaix tengx yie subscribe zengv hoc daaih yie maaih norm video yie cuotv nor mbuo kaaix duqv mangc. Hitv aengx da'faam nyei yie aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv nzaaux gu'nguaaz lamh naaiv se mbuo nongc haaix, nongc mbuoqc haaix se ninh cingx daaih yaauc, nongc mbuoqc haaix se ninh se maiv yaauc. Dongh mv diuh naaiv se wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv oc, mbuo nziaamv aiv nor se mbuo maiv nongc mv diuh camv. Aav fai mbuo nyei nziaamv aiv nor mbuo oix nongc nor mbuo oix zuqc nyanc liuz hnaangx, nyanc hnaangx zung, nyanc hnaangx zung liuz mbuo cingx daaih nongc mv diuh. Aengx caux zengv yietc hnoi se mbuo nongc 60 taux 70 nqaam hnangv. 60 taux 70 nqaam. Yietc hnoi nor mbuo zoux daaih hopv i nzunc lungh ndorm caux luoqc aanx hnangv. Dongh diuh naaiv oc, mbuo maiv duqv hopv camv. Naaiv lorqc dongh diuh nzaaux gu'nguaaz lamh, mbuo maiv duqv hopv camv. kapv camv se naaiv se nduov aengx zoux lorz i hiaangx taux mbuo. Aengx maaih yietc diuh, wuov gorngv taux mbuo hopv dongh diuh oc, mbuo hopv diuh naaiv se lungh ndorm zanc mbuo hopv yietc nzunc, aengx caux aav dangh lungh aanx zanc, daauh lungh aanx zanc nor mbuo aengx hopv yietc nzunc. Naaiv dongh diuh oc. Naaiv se mbuo hnangv nor deix hopv, hopv gan naaic norm deix i norm ziangh hoc naaiv se ninh tengx duqv mbuo, mbuo nyei ba'zing nziang mbuo aengx maaih qaqv zoux gong, zoux meih nyungc dongh diuh naaiv. Aengx mbuo liemh nzaih mienh muoz mbuo cin-maanc cin mbuo maiv duqv lungh muonz zanc oc, lungh muonz zanc nor mbuo maiv hopv dongh diuh aqv. Lungh muonz zanc mbuo maiv hopv. Aengx caux zengv haaix zanc mbuo lamh buoz njormh nor mbuo maiv hopv dongh diuh. Naaiv se mbuo lungh ndorm caux lungh aanx, daauh lungh aanx nor mbuo hopv hnangv. Lungh muonz zanc caux mbuo bueix nqormh wuov hitv nor mbuo maiv hopv aqv. Mbuo hopv liuz nor se mbuo maaih deix bueix nqormh duqv, maaih deix maaih camv mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv oc, dongh diuh naaiv, diuh nzauc guoqv lamh naaiv lorqc. Maaih camv mienh se mbuo se hopv liuz dongh diuh nor mbuo bueix nqormh maiv duqv lungh muonz zanc aqv. Nor se mbuo mienh muoz lungh muonz zanc mbuo maiv hopv dongh diuh oc. Naaiv lorqc, naaiv puix zengv, puix daaih zuiz bun mienh muoz yiem naaiv Việt Nam nor mbuo zungv longc camv. Mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc naaiv oc, mangc zien. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se gorngv taux mbuo longc camv, maiv nangc zien orqc. Mbuo longc ba'laqc camv cung dongh diuh nor se naaiv se tengx mbuo, mbuo bueix nqormh maiv duqv. Caux zengv bueix nqormh nor se ninh feix qaqv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo longc ba'laqc camv cung nor se ninh wuov zoux mbuo nyei, ninh baeng mbuo nyei nziaamv aiv nziec oc, dongh diuh naaiv loqc. Mbuo oix zuqc cin-maanc cin. Yie gorngv daaih mbuo oix zuqc muangx zeiv, muangx liuz mbuo hiuv aqv. Aengx caux zengv gorngv taux mbuo longc camv cung nor se aengx zoux mbuo nyei ga'sie zungx dongh diuh naaiv. Weic zuqc hnangv nor deix nor yie oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv, mbuo longc yiem 60 nqaam taux wuov 70 nqaam hnangv yietc hnoi. 60 nqaam taux 70 nqaam oc. Diuh naaiv. Aengx caux zengv wuov mbuo mienh muoz gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo wuov nziaamv a'kangv aiv oc, nziaamv a'kangv aiv nor mbuo oix zuqc nyanc hnaangx zung oc. Mbuo nyanc liuz hnaangx zung liuz mbuo cingx daaih, mbuo cingx daaih wuov hopv dongh diuh naaiv. Gorngv taux mbuo nziaamv aiv oc, mienh muoz mbuo nziaamv aiv mbuo hopv dongh diuh nor se mbuo aengx an deix, an i buo kuaaiv sung nor, dorh daaih an zengv nor se naaiv se tengx mbuo zoux mbuo nyei nziaamv ninh wuonv dangx, wuonv dingc. Dongh diuh naaiv oc. Diuh naaiv lorqc, diuh se nzauc guoqv lamh naaiv lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh nor yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz gorngv taux wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh maiv zuqc nziaamv-gaam oc, mbuo haaix dauh maiv zuqc nziaamv-gaam nor mbuo longc dongh diuh nor se mbuo aengx an diqv dien dorngh nor zungv duqv, an diqv dien dorngh baeqc nor daaih bun ninh aengx kuh hopv deix zungv duqv. Dongh diuh naaiv se ninh im diqv dien nor. Diuh naaiv, diuh naaiv se ninh im diqv dien nor lorqc. Mbuo junc mbuo oix nziec nziang nor se mbuo hopv dongh mv diuh aengx caux zengv mbuo aengx nyanc hopv, mbuo nyanc hopv mbuo zungv aengx nyanc nziec diqv dien oc. Mbuo aengx mv duqv nyanc camv cung nor se ninh cingx daaih nziec duqv. Gorngv taux mbuo aengx hopv mv diuh nyei mbuo aengx guei aengx nyanc camv nyei, nyanc camv hnangv dongh hnangv nor se ninh fungc nor ninh zungv mv haih junc nziec aqv. Weic ninh mv haih gaix nziec aqv orqc. Dongh diuh naaiv, yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv oc, dongh diuh ndie naaiv, diuh nzauc guoqv lamh naaiv se mbuo ndau wuov cin-maanc cin mbuo maiv duqv ndau an jiex yietc muonz. Hnangv da'beiv ndau wuov mbuo hopv nor se ih hnoi mbuo zoux daaih mbuo hopv liuz ih hnoi nor se nziang hnoi mbuo douz guangc ninh mbuo ceix lengc zoux jiex, mbuo nziang hnoi mbuo maiv duqv hopv aqv. Nziang hnoi mbuo maiv duqv hopv ndau wuov ih hnoi nyei ndie aqv. Nziang hnoi mbuo ceix lengc zoux jiex siang deix daaih mbuo hopv. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se mbuo maiv hopv ninh namx nyei ziangh hoc, mbuo buov daaih ninh gorm hitv nor se mbuo hopv aqv. Buov daaih ninh gorm hitv nor hopv, mbuo maiv hopv namx. Hopv namx ninh yaac mv kuh, ninh yaac maiv kuh hopv, ninh yaac aengx zoux maiv duqv ndie henv orqc. Naaiv se mbuo hopv gorm nyei nor se ninh tengx mbuo zoux duqv ndie henv oc. Gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh mbuo, mbuo hiuv duqv liemh nzoih mbuo muangx. Naaic yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo kaaix mbuo hiuv duqv orqc. Haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei nor mbuo bun yie zatv nor yietc like bie orqc. Aengx caux zengv ndau maaih nor nzaangc nor heuc zoux share nor wuov mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo share daaih bun mienh muoz hiuv duqv deix, hiuv duqv deix dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh nzauc guoqv lamh naaiv. Mv diuh naaiv se yie horpc maiv gaengh zoux jangx. Hitv naaiv yie Hnangv deix pui daaih, pui deix aav lamh aav lamh nqaai nor yie aengx oix zuqc mingh cauv daaih. Naaiv se mbuo oix zuqc cauv yangh daaih nor se ninh se aengx cingx daaih ndaangh ndaangh nor. Fungc deix nor mbuo oix zuqc cauv naaiv cauv weic zuqc naaiv se mbuo yiem wuov giemh nyei dorngx oc, mbuo yiem giemh nyei dorngx gaeqv daaih ninh maaih ninh doqc qiex nyei. Mbuo oix zuqc gan zingh wuov đông y ninh gorngv nor mbuo oix zuqc hnangv deix pui bun ninh nqaai nqaai nor se mbuo dorh mingh cauv daaih, cauv yangh daaih se mbuo aengx dorh nziec ga'ndiev ndau. Mingh mbuo dox zengv wuov ga'ndiev ndau bun ninh naamh daaih mbuo cingx daaih zoux duqv ndie. Dongh diuh naaiv lorqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc naaiv video oc. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyei oc, hiuv duqv dongh diuh nzauc gu'nguaaz lamh naaiv oc, mbuo kuv nongc jiex nor cuotv liuz yie gorngv wuov buov gauv wuov buov gauh gong nor, yie aengx oix mbuo mienh muoz mbuo 參加 deix, fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev 參加 deix daaih bun yie mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz camv.